פיין, אונז האלט מיר דא מלכים ב', פרק ט ו, אינמיטן די פרק, פסוק י ג, און מען גייט היינט אדורך לויפן ביז ווי גייען אונז אנקומען? יא, ביז פרק ט ז, so דא איז א האלבע פרק. אבער מען גייט דא מסתם מיטמאכן פינף זעקס dynasties, פינף נישט dynasties, בתי מלוכה איינס נאכן צווייטן. וואס איז די מצב last time we checked in איז געווען יהוא, יהוא'ס מלכות האט זיך געענדיגט, זיינע פיר דורות, די לעצטע איז געווען דורך א conspiracy וואס שלום בן יבש האט אנגעפירט, און וועגן דעם זכריה די אייניקל פון יהוא די זון פון ירבעם, so ירבעם בן יואש בן יהוא איז געווען איז ירבעם געווען א גרויסער רשע אבער געווען גאנץ געלונגען. די אייבערשטער האט רחמנות געהאט אויף כלל ישראל, געקומען דעמאלטס א נבואה דורך יונה בן אמיתי, און ס'איז צוריק געקומען א ריזיגע שטיקל לאנד פון ארם איז צוריק געקומען קיין ארץ ישראל, און דאס איז זייער זייער א important piece of real estate בעצם, און דאס איז צוריק געקומען צו כלל ישראל, און מ'וועט זעהן אז דאס גייט מיטברענגען זיינע אייגענע problems יעצט. על כל פנים שלום בן יבש איז די usurper וואס ער האט דא גענומען די מלכות, ער האט דא גענומען די throne, ניין? יא, סתם. meaning ער איז א לכאורה א מיליטער, ער האט עס געטון קבל עם. so מ'זעט איין זאך, ער האט guts. יא, ער האט עס געטון אינמיטן העלן טאג, ער האט עס געטון אין front פון יעדעם איינעם, אזוי שטייט אין פסוק איז מדגיש ווי brazen שלום בן יבש איז געווען, so obviously ער האט געהאט עפעס support האט ער געהאט פונעם עולם, און אזוי האט ער איבערגענומען. שלום בן יבש מלך בשנת שלושים ותשע שנה לעזיהו מלך יהודה וימלך ירח יום בשומרון. ער איז געווען קעניג ווי לאנג? א חודש. ויעל מנחם בן גדי מתרצה, so meaning א חודש, אבער גיי צוריק אפילו. און פון די dynasty פון יהוא איז די לעצטע מלוכה געווען זעקס חדשים. ס'איז געווען א קעניג פאר זעקס חדשים, נאכדעם איז געווען א קעניג פאר א חודש, okay, מנחם בן גדי נאך א חודש איז ארויפגעגאנגען פון תרצה, תרצה איז גראדע ירבעם בן נבט'ס שטאט, ויבא שומרון ויחר שלום בן יבש בשומרון ויסב וימלך תחתיו, ויעש את דברי שלום וקשרו אשר קשר, meaning שלום האט דאך געמאכט א conspiracy קעגן זכריה בן ירבעם, יא? so ער איז דער קשר אינעם כתיבת אויף דער מלכי ישראל, אז ווען מנחם האט איבערגענומען דאס בענקל, יכה מנחם את תפתח, ואת כל אשר בה, ואת גבוליה מתרצה, כי לא פתח, ויך את כל הרסיה בקע. so דאס איז גאנץ א horrific פסוק, און דא שטייט, עס איז אביסל נישט קלאר וואס שטייט דא אין די פסוק, שטייט אזוי, אז מנחם ווען ער האט געגאנגען איבערנעמען די מלכות פון שלום, איז געווען געוויסע שטעט, תפתח זעט זיך אויס, האט אים נישט supported, און וואס ער האט געטון איז, וואס ווי אזוי האבן זיי אים נישט supported, כי לא פתח איז משמע זיי האבן אים נישט געעפנט די טיר, און וועגן דעם ויך, וועגן דעם האט ער אויסגעהארגעט די גאנצע שטאט, און נישט נאר ער האט אויסגעהארגעט די גאנצע שטאט, און זענען דאך זיינע constituents בעצם, יא meaning בעצם הרג'עט די מלך, נאכדעם קומט צוריק און נעמט די שטאט אלס דאס. איך בין נישט קלאר, אז איז משמע אויף די וועג צו גיין מאכן זיין conspiracy האט ער דעמאלטס געפאדערט די support פון תפתח און בנותיה און גבוליה whatever, און זיי האבן עס אים נישט געגעבן. זיי האבן אים נישט געעפנט די טיר, קען זיין ער האט געוואלט עסן, ער האט געוואלט געווער, ער האט געוואלט מענטשן, whatever ס'איז געווען, זיי האבן אים נישט געהאלפן, איז וועגן דעם האט ער זיי אויסגעהארגעט, ווען האט ער זיי אויסגעהארגעט? מסתמא אויף זיין וועג צוריק, יא נאכדעם ווען ער איז צוריק געקומען, נאכדעם וואס ער האט געהארגעט די קעניג איז ער צוריק געקומען, און צוריק געקומען צו די גאנצע שטאט, און ער האט אויסגעהארגעט די גאנצע שטאט אפילו הרסיה, אפילו פרויען, וואס פרויען נארמאל טשעפעט מען נישט, און ווען יא, עס איז א פארקויפן slavery, זיי בקע, ער האט צושפאלטן, ער האט געהארגעט, ממש א. אויסטערלישע אכזר און א רשע, און דאס איז וואס ער האט געטון צו די שטעט וואס האבן זיך וואס האבן אים נישט אנגענומען. וואס איז ער געווען? ווי קומט ער? ווי גייט ער? כ'מיין וואס? נישט קלאר. אה, ווי ער קומט? ער קומט פון תרצה, ער קומט פון ירבעם בן נבט'ס שטאט. ווער ס'וויל ווערט מלך תרצה? נישט ווער ס'וויל, ווער ס'האט די כח. און. אזוי איז געווען אין history, ליין אין history וועסטו זען אז. ס'איז געווען תקופות וואס דאס איז געווען די name of the game. ווער ס'איז אויב meaning אזוי. וואס שטייט דא צווישן די שורות? בעצם דארף מען address ן וואס באדערט פאר רבי שמעונ'ען. און דאס איז, פארוואס געשעט אזא זאך? פארוואס? וויאזוי קען אזא זאך געשען בכלל? פארוואס געשעט עס נישט אין אמעריקע היינט? so די סיבה וואס עס געשעט נישט אין אמעריקע היינט איז ווייל אמעריקע איז זייער established. און ס'איז דא איז דא אפאר factors וואס וועגן דעם איז נישט דא אזעלכע מעשות. ערשטנס, ס'איז דא א stable government. ס'איז דא א government און די people זענען happy מיט די government, די government represent ן די people. ס'איז דא law enforcement וואס טוט זייער דזשאב, די law enforcement איז supported ביי די government, די government support law enforcement. ס'איז דא א general order. ווען ס'איז דא order איז ווען איינער וויל אונטערברענגען די order איז דא defense mechanisms אין די סיסטעם וואס גייען אויסשפייען אזא מענטש. מענטשן גייען נישט וועלן conspire ן מיט אים ווייל זיי האבן מורא פון די law. מענטשן גייען נישט conspire ן מיט אזא מענטש ווייל זיי ווילן בעצם נישט chaos. ווען ס'איז דא order ווילן נישט מענטשן anarchy. יעצט ווען anarchy איז שולט אין די גאסן, און ס'איז נישט דא קיין trust בכלל אין קיין איין branch פון government אדער law enforcement, איז דעמאלטס technically איז כל דאלים גבר. און וועגן דעם יא, איז anarchy ברענגט אזא זאך אז ס'זאל זיין וועגן דעם, ליין א book די Twelve Caesars וועגן די די וועגן די Roman וועגן די Roman Empire, איז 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 יום טוב אין די וואכן דארט. ווייל basically די וועג ווי אזוי דו באקומסט power איז דו הרג'עסט אלע מענטשן וואס זענען loyal צו whatever system זענען פאר דיך, און דו גייסט דיך מאכן אסאך שונאים, און אויב דו גייסט דיך מאכן אסאך שונאים גייט זיין דארט איינער וואס דו דרוקסט אונטער און ער איז בעצם די potential, און ס'איז נאר א matter פון וויפיל מענטשן דו האסט אויפגערעגט אז דו בעצם ברענגסט דיין דיין downfall. יא, ווער האט געהארגעט דזשוליוס סיזער? קעשעס. וואס איז געווען די לעצטע ווערטער וואס סיזער האט אים געזאגט? כ'געדענק נישט. עפעס אין Latin, כאילו דיך אויך? איך די אמת איז איך ווייס אויך נישט. איך סתם מאך אויף יעצט. אבער ס'ליגט מיך אין קאפ אז ס'דא famous ווערטער וואס קעשעס וואס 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 סיזער האט געזאגט פאר קעשעס. נו, כ'בין זיכער אז מ'קען מברר זיין. זענען, זיי זענען, זיי, איז מנחם בן גדי האבן ארויסגעפונען ווער דאס איז? ניין, מנחם בן גדי ווייסט מען אויך נישט, אבער זיי זענען, נארמאל נאטירליך זענען די מענטשן generals, ניין, זענען plain ע מענטשן, אדער זענען, דארפסט פארשטיין, זיי זענען aristocracy מסתם, אין government, אין politics, אין military, whatever ס'איז, יא, אזוי נארמאל געשעט אזא זאך. יא. איז מנחם איז א אויסטערלישע אכזר. יעצט, מען דארף, מען דארף זאגן א אינטערעסאנטע זאך, און דאס איז אז אין די ערשטע תקופה פון משה קיבל תורה מסיני, מסרה ליהושע, יהושע זקנים, זקנים די נביאים, נביאים די אנשי כנסת הגדולה. יעצט, אונז לערנען נביא, ביז יעצט האבן אונז געלערנט א מעשה וואס די איינציגסטע אנדערע source וואס אונז האבן פאר דעם איז דברי הימים. meaning דברי הימים איז א אנדערע איז נישט געשריבן על פי נביא, ס'איז געשריבן על פי רוח הקודש, אנדערע ענין, meaning דאס איז געשריבן געווארן דורך א נביא. דברי הימים איז געשריבן געווארן נישט דורך א נביא, דורך א צדיק, א בעל רוח הקודש. ס'איז א אנדערע מינע ספר, ס'איז א אנדערע ענין, whatever ס'איז, פיין. יעצט, אין די תקופה, אונז האבן געזען אז די תקופה פון אחאב, לאמיר זאגן, איז געווען אליהו הנביא. און שפעטער איז געווען אלישע הנביא. און פארדעם איז געווען אחיה השילוני. און נאך פארדעם איז געווען נתן הנביא. יא, די אלע נביאים וואס אונז קענען. זיי זענען מקביל צו די קעניג. די קעניג גייט מיט מיט אים. ס'איז דא א קעניג וואס זיין דזשאב איז צו זיין שופט את ישראל מיט די משפט המלוכה, זיין order אין כלל ישראל, כלל ישראל זאל דינען די אייבערשטער, ער האט א tremendous amount פון power צו unite ן כלל ישראל, צו ברענגען כלל ישראל צוזאמען צו דינען די אייבערשטער, ווי דוד המלך, אזוי ווי שאול המלך, און דאס איז בעצם די function פון א מלך. און וועגן דעם זאגט די פסוק אז שלמה המלך איז געזעצן על כסא השם. דאס איז די דזשאב פון א קעניג. יעצט וועגן די, כדי די קעניג זאל קענען טון זיין דזשאב אויף א ריכטיגע אופן, איז צוזאמען מיט די קעניג איז דא א כהן גדול, וואס ער איז אין charge אויף די עבודה, און און נאכדעם איז דא א נביא. און די נביא איז ביידע פון די כאילו די נביא מיט די כהן און די קעניג זיי פירן כלל ישראל צוזאמען. יעצט ווער איז ultimately די קעניג האט די גרעסטע ווארט, די מלך קען טון וואס ער וויל, אבער בעצם די נביא represent די אייבערשטער'ס אויטאריטעט אויף די נביא, און די כהן represent. די מלך און כלל ישראל by extensions dedication צו די אייבערשטער. יא, so דאס איז בעצם די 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 ווי אזוי כלל ישראל פירט זיך. יעצט פון די תקופה און ווייטער איז דא אנדערע sources אין נביא אויף די תקופה, און דאס איז הושע, חזל זאגן אז ס'געווען פיר נביאים וואס האבן מנבא געווען אין די זעלבע תקופה, הושע, עמוס, ישעיה, ווער איז די דריטע? ווער איז די פערדע? איך געדענק נישט ווער די פערדע איז. איך געדענק נישט ווער די פערדע איז. זיי האבן אלע מנבא געווען אין די ערשטע תקופה און הושע די ערשטע. הושע רעדט פון א corrupt society אויף א געפערליכע אופן. הושע איז א נביא פאר ש. יעצט again יעדע נביא איז אין זיין territory, אזוי ווי אליהו הנביא לאמיר זאגן איז געווען א נביא, אליהו הנביא איז נישט מוגבל צו territory, אבער אלישע לאמיר זאגן איז געווען אין מלכות ישראל. ישעי' הנביא איז אין מלכות יהודה. ישעי' הנביא איז א מלך פאר יותם, עוזיהו, אחז, חזקיהו. אזוי שטייט אין ישעי' פסוק א'. יא so ישעי' הנביא איז אין די תקופה וואס אונז רעדן מיר יעצט איז ישעי' active. ער איז נישט active דא, ער איז active אין ירושלים. On the other hand הושע הנביא, נישט צו confuse ן מיט א אנדערע קעניג וואס מ'גייט באלד זען וואס הייסט הושע, הושע הנביא ער איז active דא אין ארץ ישראל, נישט אין ארץ יהודה, אין ארץ ישראל, און ער describe ט א society וואס איז פארפוילט אדורך און אדורך, אויף א געפערליכע אופן, אין אלע עבירות חמורות, corrupt אויף נישט נארמאל, corrupt, שלעכט, רשעות, spoiled, נשים שאננות, א גאנצע party ווי גראבע קיען, ער describe ט אזוי גראבע פעטע קיען, וואס טרעט אויף מענטשן, וואס נוצט אויס מענטשן, וואס דינט עבודה זרה, וואס איז מזנה, ממש דאס ארגסטע. יעצט, דאס איז די society וואס אונז רעדן מיר וועגן. כלל ישראל, עשרת השבטים, ווי אונז האבן שוין געזען, די אייבערשטער פרובירט אפצושטופן, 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 און ס'ווערט שווערער און שווערער, ווייל כלל ישראל ווערט at the core מער און מער פארפוילט, און מער פארלוירן, און מער detached פון די ברית וואס די אייבערשטער האט מיט די אידן. און דאס איז reflected, יעצט די כאאס איז all the way, meaning ס'איז דא institutional chaos, יא, anarchy. נישט דא קיין מלוכה, נישט דא קיין stability at any point. איז לאמיר זען וואס גייט ווייטער געשען. בשנת שלושים ותשע שנה לעזריה מלך יהודה, מלך מנחם בן גדי על ישראל עשר שנים בשומרון. אה, שוין ער איז שוין קעניג א לאנגע צייט, און מען זעט לכאורה ווי אזוי מען איז קעניג 10 יאר איז אויב מען איז א רשע און מען הרג'עט א גאנצע שטאט, מען מעקט עס אויס, מען הרג'עט אלע מי הרוסהו בקיה, איז I guess דאס וועט דיך געבן power פאר תקיפה, ויעש הרע בעיני השם לא שמע אל חטאת ירבעם בן נבט אשר החטיא את ישראל כל ימיו. און דא, אינטערסאנט, דא רוקט זיך שוין אריין א נייע government, ביז יעצט די לעצטע איך ווייס נישט וויפיל פרקים זענען געווען busy מיט enemy number one איז געווען ארם, ארם איז געווען דער וואס מען האט געליטן פון, און מען האט געוואנען מלחמות קעגן ארם, אחאב האט געוואנען דריי מלחמות קעגן ארם, האט פארלוירן מלחמות, געוואנען מלחמות, געליטן פון זיי, זיי האבן גענומען territory, מען האט צוריק גענומען territory, דאס איז ארם, אונז זענען געווען busy מיט ארם פון אינמיטן מלכים א' ביז יעצט, יעצט איז דא א נייע enemy, און unfortunately דאס גייט זיין די לעצטע enemy וואס מלכות ישראל גייט האבן און דאס איז אשור. יעצט אפשר נעקסטע מאל וועל מען אביסל מאריך זיין פון אשור פון אשור, אבער אשור וואס דאס האט מען שוין געזאגט חנוכה, און אפשר אפילו איך געדענק עס רעדן פון אנדערע שיעורים איז אשור איז מהלך, תגלת פלאסר איז מהלך עכט, ס'געווען זיין חידוש, יעצט דא איז מען introduced צו איינער וואס הייסט פול, פול מלך אשור, ווער איז דער פול? איז די חוקרים האבן נישט קיין אהנונג ווער ער איז, זיי גראדע ווייסן יא, meaning אזוי, די צייט איז תגלת פלאסר וואס מען גייט רעדן פון אים, איז קעניג אין אשור, און זיי האבן געטראפן אין Babylonian sources אז אז די בבלים האבן גערופן תגלת פלאסר האבן זיי גערופן פול, דאס איז געווען זיין nickname. אבער אין דברי הימים איז מבואר לכאורה אז ס'איז צוויי אנדערע קעניגן, so ס'איז אביסל א צריך עיון. ברוך אתה ה' אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. כ'מיין ס'אפשר יא דא א גמרא אז תגלת פלאסר און פול איז די זעלבע מענטש. פיין. על כל פנים, בא פול מלך אשור על הארץ, און ער איז דא געקומען טון וואס ער טוט, און ער איז געקומען פאר א land grab, יא. אבער ויתן מנחם לפול אלף ככר כסף להיות ידיו איתו להחזיק הממלכה בידו. so, מנחם האט אים געגעבן א געוואלד מיט געלט, און יעצט איז נישט נאר ער נישט קיין enemy, יעצט מנחם האט זיך אונטערטעניגט בעצם, אבער ער איז safe, ער איז secure, ווייל ער גייט דא provide ן אסאך געלט, און ממילא איז האט ער יעצט protection אויכעט, און ער האט נישט יעצט נאר protection, יעצט בעצם האט ער א ally. און מען קען דא גיין צוזאמען מלחמה לאמיר זאגן קעגן ישראל, right? איז ווי אזוי האט מנחם געשאפט די געלט? ויוצא מנחם את הכסף על ישראל על כל גיבורי החיל לתת למלך אשור חמישים שקלים כסף לאיש אחד וישב מלך אשור ולא ימוט שם בארץ. איז מלך אשור צוריק געגאנגען ער האט באקומען א געוואלד מיט געלט, ס'איז דא א tax 50 שקל א מענטש, מחיה. זייער גוט. ויעשה דברי מנחם בכל אשר ישראל הם כתובים בספר דברי הימים למלכי ישראל וישכב מנחם עם אבותיו, so מנחם איז געשטארבן אין בעט, וימלך פקחיה בנו תחתיו. בשנת חמישים שנה לעזריה מלך יהודה, so עזריה גייט נישט לעבן נאך צו לאנג, איז מלך פקחיה בן מנחם על ישראל בשומרון שנתים. פקחיה בן מנחם, so מנחם זון פקחיה, ער האט אים איבערגענומען, ויעש הרע בעיני השם ולא שמע בחצי ירבעם בן נבט אשר החטיא את ישראל, ויקשר עליו פקח בן רמליה, זייער confusing, פקח האט געהארגעט פקחיה, יעצט פקחיה איז בן מנחם. און פקח בן רמליהו שלישו וואס איז געווען זיין גרויסע special forces general, ער האט אים געהארגעט ויכהו בשומרון בארמון בית המלך, ער האט אים געהארגעט אין די פאלאץ, את ארגוב ואת האריה, וואס די ווערטער מיינען your guess is good as mine, ועמו חמישים איש מבני גלעד וימותהו וימלוך תחתיו. פשטות מיינט את ארגוב ואת האריה איז דא צוויי מלכים, אדער מיינט עס מיט צוויי גרויסע גיבורים איינער געהייסן ארגוב איינער געהייסן אריה, אבער ארגוב ווייסן אונז איז א נאמען פון א פלאץ, so וועגן דעם איז עס מער מסתבר לכאורה אז ס'מיינט איז אזוי, רשי זאגט אז ס'מיינט אין א פלאץ. ווי האט ער אים געהארגעט? ער האט אים געהארגעט את ארגוב ואת האריה. ער האט אים געהארגעט אין א פלאץ וואס האט געהייסן די, בעצם אינצווישן די ארגוב room און די אריה room. יא, עס איז געווען א גרויסע גאלדענע לייב, so עס האט געהייסן, יא מ'רופט עס על שם, whatever, כאילו אין front פון די waterfall. דאס איז איין מהלך, נאך א מהלך איז עס צו נעמען פון צוויי מענטשן. אדער צו נעמען פון אזעלכע אזעלכע forces פון פון special forces, עס איז געווען זיי זענען געקומען פון ארגוב און זיי האבן געהייסן די Lion Force, יא, עס איז נישט א שווערע זאך זיך פארצושטעלן. על כל פנים whatever איז, דאס איז אדער ווי ווי האט אים געהארגעט exactly אין די פאלאץ, אדער די נאמען פון די מענטשן וואס האבן אים געהארגעט וואס מיט מיט זיי איז מיטגעגאנגען חמשים איש מבני גלעד, על כל פנים וימותהו וימלוך תחתיו ויעש דברי פקח וכל אשר עשה אינעם כתובים על ספר דברי הימים למלכי ישראל בשנת חמישים ושתיים שנה לעזריה מלך יהודה, מלך פקח בן רמליה על ישראל בשומרון עשרים שנה, so פקח בן רמליה איז קעניג זייער לאנג, ויעש הרע בעיני השם ולא שמע בחצי ירבעם בן נבט אשר החטיא את ישראל, און ער גייט ברענגען צרות יגון ואנחה אויף יהודה, און אין ספר ישעיה פרק ז' איז דא א גרויסע אריכות וועגן דעם, און איך האף נעקסטע מאל אפשר צו רעדן וועגן דעם, ישעיה פרק ז' איז אויך זייער א וויכטיגע פרק צו קענען סתם אזוי. וואס? יא, so וואס האב איך געזאגט מ'גייט רעדן פון? מ'גייט רעדן פון אשור'ס שיטה אין טון ביזנעס, און דאס איז זייער א וויכטיגע זאך צו רעדן פון. און נאך א וויכטיגע זאך צו רעדן פון איז פארוואס ישעיה פרק ז' איז אזא וויכטיגע פרק. so די אמת איז, גיי צו צו any גוי, א Christian, נישט א גוי, פרעג אים פארוואס פרק ישעיה פרק ז' איז א וויכטיגע פרק. און ער וועט דיך זאגן. ישעיה איז זייער א וויכטיגע פרק פאר Christians, פאר אונז איז עס אזוי וויכטיג ווי יעדע אנדערע פרק אין תנך, ס'האלט בעצם נישט מורא'דיגע meaning, ס'איז א פרק אין תנך וואס מ'דארף קענען אבער די עיקר סיבה וואס מ'דארף עס קענען איז ווייל דע מה שתשיב. כל פנים, בימי פקח מלך ישראל בא תגלת פלאסר מלך אשור, so פקח מלך ישראל ווער איז פקח? פקח האט איבערגענומען פקחיה, וואס האט איבערגענומען מנחם, וואס האט איבערגענומען שלום, וואס האט איבערגענומען זכריה. so, יא, איז אין די lifetime פון עוזיהו מלך יהודה איז געווען זכריה, שלום, קוק נישט אריין, עוזיהו, עוזיהו. again, נאכאמאל פון אנהייב. איז געווען ווער? זכריה, מען גייט רעדן פון ווי ס'האט זיך געטוישט, זכריה, שלום, מנחם, פקח, פקחיה. פקחיה פקח. אלעס און איין קעניג אין יהודה. יא, אבער okay, דאס איז אלעס געשען אין 12 יאר פון איין קעניג אין יהודה. די לעצטע 12 יאר פון זיין מלוכה. יא. דאס דאס זאגט אז בעצם איז נישטא קיין שום stability אין די גאנצע פלאץ. און דאס גיבט פלאץ פאר תגלת פלאסר זיך אריינצורוקן, און נישט נאר זיך אריינצורוקן, און פשוט צו נעמען האלב פון ארץ ישראל. בימי פקח מלך ישראל בא תגלת פלאסר מלך אשור ויקח את עיון ואת אבל בית מעכה ואת ינוח ואת קדש ואת חצור ואת גלעד ואת גאנץ גלעד, גאנץ גליל כל ארץ נפתלי, ויגלם אשורה. so דו רעדסט דא פון גאנץ גליל. רמת הגולן, גליל, די גאנצע געגנט, יענע גאנצע פלאץ, עבר הירדן, גלעד, די גאנצע פלאץ, ער האט גענומען יענע גאנצע פלאץ, און וואס האט ער געטון? און דאס איז אשור'ס גרויסע חידוש, ער נעמט נישט איין די פלאץ און ער אונטערטעניגט דיך, וועגן דעמאלטס גייסטו צוריק נעמען די פלאץ, וואס ער טוט איז, ער נעמט די מענטשן, און social engineering, ער נעמט די מענטשן פון דא, און ער פלאנט זיי ערגעץ אנדערש, ער נעמט די מענטשן פון דארט, און ער ברענגט זיי אהער. ווי האט ער זיי גענומען? דאס וועט מען זען שפעטער אם ירצה השם אין פרק י ז, ווען דארט unfortunately גייט ער איבערנעמען שומרון אויכעט, און מיט דעם ענדיגט זיך סתימת הגולל פון גאנץ עשרת השבטים, אבער דא נעמט ער שוין אפאר פון די עשרת השבטים גייען שוין אין גלות יעצט, so שבט מנשה מיט שבט נפתלי און אפאר שבטים גייען שוין אין גלות יעצט. ווי איז אשור? ווי איז אשור? סיריע. סיריע. ס'איז יא. יא. אסיריע אדער סיריע? ניין ניין. so געוויסע פלעצער אין סיריע, נישט גאנץ, whatever. יעצט, ויקשר קשר הושע בן אלה על פקח רמליהו וימכהו וימסהו וימלך תחתיו בשנת עשרים ליותם בן עוזיהו, ויעשה דברי פקח כל אשר עשה למקסימום עשיו דער ימים למלכי ישראל. so יעצט איז מען פטור געווארן פון פקח בן רמליה. פקח בן רמליה איז again, מען גייט דארפן אריינגיין אין פקח, און ווען מען גייט אריינגיין אין אחז'ס לעבן, וואס ער איז עוזיהו'ס זון, יותם'ס זון actually, איז דעמאלטס גייען מיר זעהן, דעמאלטס וועלן מיר זעהן ווער פקח איז, אפשר מיר לערנען צוזאמען ישעיה און דארט פרק י ז ח ט. איז לאמיר פשוט ענדיגן די פרק, איז בשנת שתיים לפקח בן רמליהו מלך ישראל מלך יותם בן עוזיהו מלך יהודה, בן עשרים בן עשרים וחמש שנה היה במלכו ושש עשרה שנה במלכות ירושלים ושם אמו ירושה בת צדוק. ויעש הישר בעיני ה' ככל אשר עשה עוזיהו אביו עשה, again די שטיק. אז וואס? ער איז נישט דוד. ער איז נישט אזוי ווי עשו וואס אויף עשו שטייט אז ער איז געווען א צדיק אזוי ווי דוד. און נישט אזוי ווי, אונז האבן געהאט נאך א וואוילע קעניג יהושפט וואס איז אויך געווען לבבו שלם עם השם. אזוי ווי דוד. ניין, זיי זענען נישט אזוי ווי דוד. זיי זענען אלע אזוי ווי איינער פריער. און אלע פון זיי, ער איז אזוי ווי עוזיהו, עוזיהו איז אזוי ווי אמציה, אמציה איז אזוי ווי יואש, און יואש איז אזוי, ווייל זיי אלע זענען האלבע צדיקים האלבע רשעים און זענען נישט זיכער פונקטליך וואס זייער ווי זייער loyalty זענען, אבער ס'איז זיכער אז די מענטשן זענען געווען ישר בעיני השם to some extent, און ס'איז אויך זיכער זענען געווען רשעים בעיני השם to some extent. אלע פון די מענטשן וואס אונז האבן געזען ביז יעצט. און יותם גייט לכאורה אריין אין די category, רק הבמות לא סרו עוד העם מזבחים מקטרי במות, הוא בונה שער בית השם העליון, ס'איז ער מאכט ווייטער construction בית המקדש ווי זיין זיידע האט געטון, אזוי ווי זיין עלטער זיידע האט געטון, ויעשו דברי יותם אשר עשה עליהם כתובים על ספר דברי הימים למלכי יהודה בימים ההם החל השם להשליך ביהודה רצין מלך ארם ואת פקח בן רמליהו, דאס איז בעצם א געפערליכע געפערליכע allegiance וואס ארם האט געמאכט צוזאמען מיט ישראל, נישט אשור, אשור איז די enemy וואס זיצט אין. סיריע. יא. אשור, זיי ביידע זיצן אין סיריע. ארם איז אויך סיריע. איז אשור זיצט דארט, און אשור by as of now to an extent is minding his own business. so פאר א תקופה, וועגן מ'דארף דאך דא צוריק גיין. so ס'איז געווען א תקופה וואס אשור איז געקומען און ער האט געוואלט אוועקנעמען די גאנצע זאך. מ'האט אים געגעבן 50 שקל א מענטש, 1000 שקל, 1000 כיכר כסף א יאר, און ער איז אוועקגעגאנגען. וואס איז געשען איז אבער, ער האט מכיר געווען, יעצט פארשטייט זיך ס'איז א עונש, לערן ספר הושע, by the way לכאורה לשון wise די שווערסטע ספר אין גאנץ תנך, די לשון איז ביטער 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 שווער אין ספר הושע, מורא'דיגע שווערע לשון, על כל פנים הושע רעדט אין די תקופה צו שבט צו די עשרת השבטים און ער זאגט זיי if you guys don't shape up איז נישט דא קיין וועג ארויס, יא און ער זאגט זיי און ער בעט זיך שובו בנים שובבים קומט פון אים איינער, אבער שובה ישראל עד ה' אלקיך כשאלת בעיניך און בקיצור, אשר לא ישעני עשית נגד בן דוד למעשה בזמן עבד שם דארט ענדיגט זיך יא שבת שובה, אז מען קען נאך תשובה טון, אבער ער רעדט אין א אין א אפרים וואס די אייבערשטער זאגט איך בין fed up מיט אפרים, איך האב אויפגעגעבן אויף אפרים איך וויל זיי נישט קענען, און און איך האב איך בין זיך whatever, די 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 אפרים יא אפרים איז איז די שם כללי, ירבעם בן נבט איז געווען פון שבט אפרים און אלע מלכים זענען מיוחס צו אפרים וועגן ירבעם בן נבט, so אפרים איז די שם כללי פאר די עשרת השבטים, און. און ס'איז א פארפוילטע society און corrupt אינגאנצן, און ultimately מען זעהט יונה בן אמיתי האט פרובירט צו שטופן, פרובירט אפצושטופן, און למעשה אשור קומט אריין, און זיין ערשטע swoop וואס תגלת פלאסר טוט איז אז ער נעמט שבט נפתלי, גלעד, די גליל, ער נעמט גרויסע שטיקער פון ארץ ישראל, און ער נעמט זייערע מענטשן ער שיקט זיי אין גלות און מען וועט שפעטער זעהן וואו, און ער ברענגט גוים אריין אין ארץ ישראל און אזוי אונז גייען מיר קיינמאל נישט פאר נאך זייער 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 א לאנגע צייט כאילו צוריק זעהן אין חלקים אין ארץ ישראל. על כל פנים אבער אין that same time אין שבט אין יהודה איז ארם און ישראל האבן געמאכט די דאכעס קעגן יהודה. און דאס איז די נושא, דאס איז אבער דאס איז בעצם נישט עכט אין די צייטן. דא שטייט בימים ההם, בימים ההם לכאורה רעדט שוין נאך יותם שטארבט. דא שטייט וישכב יותם עם אבותיו במקום רבותיו בעיר דוד וימלוך אחז בנו תחתיו. בימים ההם שטייט אבער נאך די פסוק פון ויעש את דברי יותם, right? ווייל עכט אין ישעיה מבואר אז די מלחמה איז שוין געשען נאך יותם'ס צייטן. דאס איז אין אחז'ס צייטן, און אחז איז א פראבלעמאטישע מענטש, ער קעניגט פאר אויך כ'מיין זייער לאנג, אפשר 55 יאר. ווי לאנג? געווען זייער לאנג. אה ניין 16 יאר. און 16 יאר קעניג אזוי ווי זיין טאטע. און על כל פנים, מ'וועט זען אויך אז נעקסטע מאל. אבער דא, דא איז ווי מיר שטייען מיר, איין, יא, עס האט זיך געטוישט די מלוכה, ישראל איז anarchy, א חלק פון ישראל פאלט אוועק, און יא, נעקסטע מאל וועלן מיר רעדן וועגן ישעיה און וועגן אשר, מירצעשעם. וואס? דוד? יא יא, אוודאי, איז א מלך פון פון יהודה, וואס גייט נאך?